Moni nonse amalawi konse kumene muli ine dzina ngati ne Herbert Chigada Bishop opanda mpingo wa pano pa Mibao Television kulandirani manja awiri programu ya mulinji mkati mwache ndi mmene mumwa Bible lopatulika ndi Bible lokha basi limene ndimaligwiritsa ntchito pano pa programu imene yotchedwa kuti mulinji mkatimu. Mwa nthawi zonse sindimakhala ndekha ndimakhala ndi atsogoleri a mipingo yosiyanasiyana monga timanenanso kunena kuti no Mibao Television ilibe tsankho ayi choncho posatana nthawi ndipempha kuna kuti iwowa azitchule mayina awo ndipo akudziwitseni utumiki umene iwowa akutumikira tiyambe ndi kunoko. Ine ndine Apostle Zone Gwanga ndimatumikira utumiki wa Glorious Life Ministry kulimbuli kumulanje. Glorious Life Ministry. Glorious Life Ministry. Ya kumplanta kuno tili ku Chilimba kuna Matete Primary School. Tathokoza kwambiri. Meneko Ine ndine David Kaombe mbusa wa mpingo wa Living Waters kwa Kachere mzinda omwe wa Blantyre. Tathokoza kwambiri. Meneko Bishop Kingsley Ntwana kuchokera ku Blantyre Revival Life Church kuno ku Limbi chakukanjetsa uko. Iya ine ndikulandireni atsogoleri nonse amipingo yosiyanasiyana takulandirani pano pa Mibao Television. Mukhale omasuka ndithu Bishop opanda mpingo akulandirani. Ya ndiponso tilandirenso malawi nonse konse kumene muli kuna kuti no kwainu makamaka kwainu amene masangalatsidwa ndi programu iyi. Ena inu ndikoyamba kuonera programu ngati koma ndikupemphani kuna kuti pamene mulipo tengani maBible wanu kuna kuti no pamene tikukambirana pano tiziyendera limodzi. Sabata yathayi tinali ndi mutu umene lero lino tikubwerezanso kapena tikupitiriza chifukwa chonena kuti nthawi idali yochepa koma nkhani yake ndi yayikulu kwambiri. Pachifukwa ichi lero lino tili ndi mpata wonse kuna kuti no tilankhule nkhani imeneyi ndi kutinso ikakwana nthawi tikupatsani mwayi wona kuti muimbe mafoni ndi kuperekanso ndemanga za mutu umene tikukambirana tsiku la lero lino. Mutu wake ndi kuti kupasuka kwa Babulo maliro pa dziko lonse. Kupasuka kwa Babulo maliro pa dziko lonse mene uchokera pa Chivumbulutso chapter 18 verse 1 ngumapita kutsogoloko. Choncho amene ndikugwira nawo ntchito lero lino ndi Maxwell Frank pa kamera ndipo ku Final Control Center uko ndi Joe Adams. Ndiye tikuyamba tsopano kuna kuti tiyambe ndi Bishop kumeneko Ntwana kuna kuti tayambani nkhani kuna kuti idzinkanitsika chonje tichira kholomo chita kuna kuti aliyense apeze mpata koma no ndithu motsindika monga meneno mutu wake ulili Zikomo. Ayi monga sabata tidapelewedwa nthawi koma lero ambuye watipasa nthawi yambiriso tiyambiranso kuyesera kutsika bwinobwino koma nkhani yayikulu mu chapter chimene cha 18 monga mutu ukunenera kupasuka kwa Babulo. Tidanena kuti ili ndi gawo lachiwiri. Gawo loyamba mu 17 Babulo kupasuka koma mtundu wa Babulo amene uja adali kwambiri wolumikizana ndi chipembedzo. Pamene Babulo wachiwiri wa leroyo uyu ndi wolumikizana ndi za chuma, economic and political. Adayanjana kwambiri Babulo ameneyo ndi system imeneyi. Tikamati Babulo anthu adziwe kuti ukamba za system machitidwe azinthu pa dziko lapansi. Ndiye mu verse 1 imene tikufuna lero tiyambire kumatsetsereka chifukwa muli mutu waukulu mmene makuti maliro pa dziko lapansi. Maliro pa dziko lapansi. Maliro amene wakutsatira kupasuka kwa chani? Babuloko. Chifukwa anthu a mdziko lapansi anatsamira, anadalira Babuloyo. System yo itaonongeka basi onse m'madzi. Kuna kuti timvetse bwino mmene timakhalira ku Malawiko. Kuti nthawi zina Eskom imazima. Aliyense amadalira za Eskom ali m'madzi. Kaya madzi akasiya chilichonse chimayendera madzi pamakhala vuto. Ndi system ngati mmene yangachitira madzi kaya magesi kaya network ndi mmenenso tizionera Babulo tikuyikamba kuti yawonongedwa. Koma pano nkhani kuyamba nkunena kuti Yohana kuti zitatha izi ndinaona ngelo wina wakutsika mmwamba ukhala nawo ulamuliro waukulu ndipo dziko linaunikidwa ndi ulemerero wachi. Kuonetsa kuti zitatha za Babulo uja wa 17 pabweranso fezi ina. Ndakuti ngelo ameneyo si ngelo wamba ya uyu ndi bige mwa ngelowa chifukwa kuti ataonekera mu ulamuliro waukulu akuti dziko linaonekera kuwala. Andi kuwala kumeneko tikumumva akufuulira mawu amene akunena kuti wagwa Babulo waukuluwo. Tikamayang'ana mawu amene kuti wagwa chizungu akuti fallen.
eya kunkamba babuloyo ndiye muyang'ane pali kunena kuwiri pamene mawu akutsindika osangoti wagwa koma akuti wagwa nkuzatiso watani wagwa now bible mukazalipeza likulankhula chinthu kawiri muzaziwe kuti chimene akunena nchokhazikika chifukwa chani ndinena chimenechi mukapita ku Genesis ndikupa 42 Yosefu atabwera pamaso pa Farao nkulongosola maloto ake nkumati ndalota kawiri anamuuza kuti mfumu ngati ichi chakuchitikirani kawiri mudziwe kuti ichitani basi chichitika so kugwa kwa Babulo nkokhazikika ndithu kuti kuchitika verse limene likutsindika kuti chimene akuchinena kuti chichitikachi chichitikadi kugwako nkwenikweni sizafikinso iyayi komanso akunena kuti nusandulika mokhala mozi so kugwa kwa Babulo kukupangitsa ngati bwinja kapena kuti usanduka mosakhala bwino chifukwa choyamba akufotokozerano kuti kodi chitachitike nchani m'Babulo mmene mukuyenera kugwamo ndi akuti mmene musandulika mokhala mojani ziwanda choyamba chimenecho mosungiramo mizimu yonse yonyasa m'Babulo nawo kokhala mizimu yonyasa mokhala ziwanda akuti mosungiramo mbalame zonse zonyasa chilichonse chonyasa ndi zodanidwa chifukwa ndi vinyo wamkwiyo wa chigololo chache mitundu yonse idagwa ndipo mafumu a dziko anachita naye chigololo ndipo ochita malonda a dziko analemera ndi mphamvu yakudyerera kwace so nkulongosola Babuloyo machitidwe ake kuti kupezeka kwa mizimu yonyasa ija chilichonse achitchula chonyasa chicha kunatsatiranso kupezeka kwa mkwiyo wa Mulungu pa zonyasa zili mkati mozo mulitenge dziko la lero kuti zonyasazo zilimo mbere koma akuti mkwiyo umene wafanizidwa ngati vinyo wa mkwiyo wa Mulungu kuti wabwera pa anthu onse okhala m'Babulo komanso akuzanena kuti ndipo mafumu a dziko anachita naye chigololo panali kuyanjana they partnered Babulo kuphatikizana ndi mafumu amphamvu aulamuliro amalonda onse kuyanjana naye so tikamapita ku nkhani yakugwako ndi kuti chilichonse chimene munthu amachitama mmenemo wolemba ena anafotokozera kuti Babulo anatchuka ndi mphamvu anatchuka zachiwerewere anatchuka ndi chuma adatchuka ndi luxury moyo wamadyeradiera wonyadira wamanyado onjoya luxury mzinda wa Babulo kufaniziridwa chikhalidwe chimene cha luxury kukhala ndi manyado komanso kufaniziridwa ndi chani chuma chochuluka chimene anthu anali nacho nawo akamati kugwa zimene zikutaniso zikugwa mwina tiyambire choncho ya tiyamikire mmene ayambira Bishop kunena kuti chivumbuluso ndi buku limene mwina labweraso munthawi yabwino chifukwa masiku tikuyenda ndi masiku of course tikamanena kuti masiku siza zikunkanga timene tukimba nyimbo yoti sigwira iya koma nyimbo imene ipherezera ndithu yes tikumbuka pa chapter 17 timayang'ana mzimayi wa chigololo timanena kuti ndi mipingo imene inasiya kupembeza Mulungu ona ndikuyamba kupembeza Mulungu wachani wa mafano koma amene ujaso Mulungu ananena kuti amene ndithana naye apa so panopa Babulo amene akutionesera pa chapter 18 ndi amene ali wotchuka uli ngati mzinda oti aliyense amafunitsitsa mwina ku mzinda umenewo atakafikako akachiteko malonda ku mzinda umenewo ukatwafikako sungalephere kujambulitsako chithunzi kuti umveke kuti unakaponda Babulo ndelero Bible lizinena kuti mzinda umene mukuta mawa umenewo ndi chitachita nawo anthu akozomona ngati kumene sizingachitike chifukwa ndi nkhani jonena kuti mukauona mzinda wokhawo pongomva ndi mbiri yakeyo mukozomana kuti olo Mulungu yalibe kaso makampani ali mmene muwa chuma chimene chili mmene anthu otchuka anthu ophunzira anthu ozindikira ali mmene muja Mulungu sanga zimenezo zonsezo ndi zimene Bible lafotokoza kumene Bishop amanena kuna kuti even mafumu amene amateta chigololo anthu amene amachita business onsewo akonzekere kuti ma business awo aonongeka mawu a Mulungu sangasinthe chifukwa chonena kuti anthu ali ndi chuma chambiri Mulungu sachita nazo kaso chifukwa chomacho amaperekanso ndi Mulungu yemweyo now uthenga wabwino umene ndiyambire pamene anasira Bishop anasira verse number 3 verse 4 yabwesa uthenga wabwino wa chiyembekezo kunena kuti ndipo adamva mau ena ndinamva mau ena ochokera kumwamba nanena tulukani mmenemo anthu anga kuti mungayanjane ndi machimo ake ndi kuti
landireko ya miliri yake. So good news ndionena kuti pambali ponena kuti chiwonongeko chikubwera pa Babulo, koma kwa iwo amene ali okhulupirira pali uthenga wabwino. Yes. Kuti mukhoza kutulukapo. Ngakhale dziko lili kuna kuti uchimo wafika poti bwanji kakatangale akukoma, kazi chanizo zikukoma, kwa pali kuthekera kotuluka mu zimenezo ndi kuchita chimene Mulungu akufuna. Sikuti Mulungu wangopangiratu condemn kuti watseka dzitseko kuti mmene tikuti Babulo timononga ndi kuti kulibenso oti atha kutulukamo. Okhulupirira a Mulungu aperekedwa mwayi oti akhoza kutulukamo. Mmene tikuonera zinthu padakali pano kazi zinthu zikuyenda zachuma dziko linoli lonse lapatsi zachuma sizikuyenda bwino. Pafupi dziko lili lonse kumachitika mademo. Zinthu sizili bwino. Ndiye Mulungu akuna kuti pambali pa zimene zozo inu amene mwakhulupirira Yesu Kristu tulukani bwerani kwa Yesu Kristu. So chisomo chimenecho chaperekedwa kwa wina aliyense amene akudziwa kuna kuti nyengo sizili bwino koma kwa Yesu ndikotseguka munthu akhoza kupita. Yes. Mwina ndilekereka ipo pamene. Chabwino. Apostle. Chiyamike Ambuye okondedwa omvera mumve kudalitsika madzulo ano. Mene ayambira atumiki a Mulungu. Babulo uyu amene akunenedwa apayo ndi dziko lomwe litu lapasiri. Ndi mene ananenera abusa akunena kuti chisomo chilipo kwa iwo amene asankha kutembenuka mtima. Yes. Amene akumugwiritsitsa Ambuye kuti Babulo uyu taopsedwa ndi mene Mulungu akunena kuti adzawononga. Fa pa verse iyi ya 5b yake yakuti Mulungu anakumbukira zoyipa zawo. Nthawi zinati kamachimwa zimoleka ngati Mulungu Satani kodi sakumbukira saononga. Tikayipitirira kubwera musimu chondiopsa ineyo Mulungu akunati it's only 1 hour imene akudzaononga. Sinthawi yambiri imene ife timaganizira kuti amuna tikhoza kukoza apa koma ndikwaola limodzi limene Mulungu akuti ngakhale amphamvu ngakhale anthu olimba ndeti amene ndi mafumu akunenedwa apawa kuti achuma chawo amaphunziro awo apamwamba zonsezo Mulungu akuti adzaziononga. Then mafuna tingolankhulana kwa inu amene mukutimvetsera kuti mphamvu yanu ili pati. Muli modyerera muli mu Babulomu kapena ndife amene tikuwuzidwa kuti titulukemo. Mwina nkutheka tili mmene tinakhazikika ngati lero timangomva ti mafuta akwera koma okweza mafuta sitimadziwa. Komanso kukuchokera mafuta kwaso sikutani sikudziwika. Ndi malonda ena ama malonda amene akunenedwa kuti anthu anasangalala kupanga malonda apazombo pa nyanja zombo zosiyana kupanga malonda osiyana. Amene lero anthu amasangalala kumene ati lero tikozona ati malawi muno $dollars akusowa koma ena $dollars ali nawo akutuluka ukwanitsa kwera ndege kugula zinthu zosiyana $dollars akwapeza koma ena akutani akulira akwasowa dziko lake lomweli. Ndeno nkhani yayikulu imene ananena a Bishop Antwana kuti kudyerera ndi chuma cha ku Babulo. Anthu ambiri fa chodyerera sitimafuna kubwera kwa Yesu. Ndene ndimafuna ndikupempheni imene tikupitiriza programu iyi kuti tiyang'anire kudyerera kwathuko mkatikati modyerera mukhalemo Yesu. Ndimeka ipompo. Ndingowalandirira kufika pamene mawu asintha pa verse 6. Pamene wolankhula uja akunena anoza mzinda awo zimene uone. Fa pali mawu akuti mubwereze, mubwezere, monganso unabwezera. Kuti mmene munachitira mochi, mubwezeredwadi. Ndipo muwirikize kawiri. It's like chowawacho chibwere double. Monga mwa ntchito zache kutanthauza kuti cholangatu chimabwera moyerekeza ndi zimene wapanga iwe. Yes. Munthu amalandira malinga ndi mwezi wa zimene watani wachitira. Ndi onenayo ngero yuponena kuti mubwereze molingana ndi ntchito zache. Muchikhomo unathiramo muthirire chowirikiza. Chimene chitu ndi cholanga. Kapena kuti chiweruziro judgment. Tinkanena tsiku lija kunena kuti mu 18 tikuona judgment yomaliza imene ikubwera pa Babulo. Ili ngati kumapeto kwa nthawi ya chizunzo. Chikubwera chizunzo chijatimati great tribulation. Kati mwankhani yukambidwa pano ndi mmenemo kumapeto kwake kuti chizunzo chikupita kumapeto koma chizathana ndi Babulo. Yes. Ndi verse 7 akunena kuti monga momwe unazichitira ulemu nudyerera momwemo muchitire chowuzunza
ndichowuliritsa maliro pakuti unena mu mtima mwache ndikhala ine mfumu wosati wamasiye ine wosaona maliro konse ine nkhani imene mukhoza kuiona kuti amanjoya kwambiri kunyadaso kumva kuzimva luxury yagona pati pamene tikamati moyo wa luxury umenewu ndi akuonetsera kuti pakuti matama awo amanena choncho amene mwabwezeretse muwirikize chiweruzirocho chifukwa munachuluka kuzitama munachuluka kuzimva kuiwala kuti kunja kuno kuli Mulungu ndakuti chiweruzirocho chibwere ndithu chifukwa kumazitama kuti ine ndikhala ngati monga mfumu ine sindingakhale ngati wamasiye wosaona maliro konse ine sikunyada kulitu anthu azina akamanyada makangati sazakhala maliro pamene chiweruzo chikamabwera chizatika ndimanena kwina kwake kuti chizatifanizira tonse tizakhala ngati tonse tili iko wolemera wosauka wochuka wosachuka will be at the same level tikapezeka mugulu iliri chifukwa anthu akwachulawa anali wolemera amadierera verse 8 akuti chifukwa chache miliri yache idzadza tsiku limodzi anachula lija imfa ndi maliro ndi njala ndipo udzapserera ndi moto chifukwa Ambuye Mulungu woweruza ndiye wolimba kutionetsa kuti Mulungu ndi wamphamvu ndithu machitidwe ake akamabweretsa chiweruzirocho within a short time Mungu ganza akwerekeza ngati ola kapena kuti tsiku limodzi imfa idzachita nawo anthu njala idzafika udzapserera ndi moto mzindawo chilichonse be gone kodi moto ukadutsa chilichonse masanduka phulu basi ndiye mafuna kutsindika mfundo iyi kuti pakamati kuononga mmene muti kumuona Mulungu wolimba komanso akuononga ndi moto kupsereza china chilichonse ndakumbutsa kuti tsatira lero kuti dziko loyamba adaliononga m'madzi lija lidathedwa ndi madzi kupulumuka Nowa adaliononga njani madzi mpaka na Mulungu adayika chizindikiro chonena kuti sindidzachitanso mmene ndaliwonongera apa ndikunja kuno kuli uta walezi the rainbow ngati chizindikiro chonkumbusha Mulungu ena manganiza chimene chimangochitika na mukazauyang'ana rainbow muzaona kuti kwina kumaoneka blue kwina kumazaoneka red ili tikudikira ngati mmene akudikiridwa Babuloni chimodzi cha ntchito yogwiritsidwa ntchito poweruzapo ndi moto uzapsereza ndi akuti kuweruza kumeneko kudzapangitsa kuti kubwereno maliro ndiye kuyambira panayi ndapatsira bishop maliro tsopano adzayamba kutsatira ngasi moto wafika wapserera Babuloni udzakhala anthu amene amadiererawo ndiye munayeni kumapita kwakutionetsano maliro mmane nacho kani chaikunenedwa kuti maliro pa dziko lapansi kodi olira adzakhala ndani ndiye bola madziko nanga moto wapserera ndiye kudzakhala anthu akuonerera aja amadierera aja ayimira kale patali kumayamba kulira ndiye mwamve olirawo verse 9 ya timakufuna be tiwakumbusenso amene akutionera kunena kuti chivumbulusoyi chifunika tizitenga nthawi yathu tikamawerenga bukuli ndi ngakhalenso amene timalalikira tizilitsatira bwinobwino fa pali zinthu zina zoti mwina zinachitika kale zina zikuchitika zina zizachitika tikasokoneza anthu osafotokozera bwino mumapeza kuti angozivunganyiza zinthu zija ndi anthu sakuzitanzira bwinobwino ndiyeno tibwere pa verse 9 pamene akunena kuti ndipo mafumu a dziko ochita chigololo nadyerera naye adzalira nadzaulira maliro pamene aona utsi wakutentha kwake poyima patali anafotokoza bishop kunena kuti panali maufumu amene anapanga naye ngati ubale kupanga mapatena chipi zina ndi zina kuti nimene ulili mzinda umenewu ife tizipeza mocholowa chathu nde Bible likunena kuti ingakhalenso amenewo azalira maliro komanso akazaona mzinda ukufuka usi azambaso kudandaulira mzinda uchi now pomakamba zaizi tiyerekeze kuti chuma cha dziko lapansi padakali pano chili kama factory kama chanchani mafactory aja ndikupya zimashini zijazopangira katunduzi chilichonse ndikupya ndeuti anthu amene amayelembeza kuti tilawira pita kuntchito akazoti kuntchito kulibeko ntchito zavuta kusiku libwino zasokonekera anthu amene amayembeza kuti apanga za economy kama president nduna chatika kumane parliament kulibeso budget fa parliament chapyapo even chisefa chimene chimasunga reserve bank icho chapyerera
ndiye kuti kulibenso chiyonse chimene tingachitike. Ndiye kuti pa verse 10 ndilekere payo kuti apostle nawo saitengere pamenepo akunena kuti chifukwa cha kuopa chizunzo chake nanena tsoka mudzi waukuluwo Babulo mudzi wolimba pakuti m'ola limodzi chafika chiweruzo chake. 1 hour zonsezo zimene zimatamidwa zicha zapita. Kodi munthu apindulanji atazikundikira ndi chuma ndi kumatchuka kuti ndi mafia omene ndizikwanye ndi nkhwangwa koma 1 hour azaluze zonse palibe chimene munthu angapindule. Masiku tili ano tifunika Yesu ndithu tingwire monkakamira. Anthu akuzita amakamba apicho kuna kuti moyo walakichale walero pena anthu amachita matama zitozona kuti even kuchachi amaona ngati kuchachi akuchedwako. Akapita kuchachi mafusa tiweruka nthawi yanji. Koma akapita ku dabe ya mpira safusa nthawi tiweruka nthawi yanji. Anthu pa TV pa jamalo ya kumatsinza kumapika mati ndi kumamwa afukonisa aduse game ina iliyonse. Koma muchalichi kufusa kuti abusa mwalembere kanoti mwauze tukulaliki tai. Apostle time up. Amen. Pa verse ya 11 ipo Gululina lolira mutandithandiza kuwerenga. Yes, ndipo ochita malonda adziko adzalira nadzauchitira chifundo popeza palibe munthu agulanso malonda awo. Amen. Ochita malonda adzalira zimene akunena ati kubwera ku reserve bank yatani kodi yapsa iyi kulali mamiliyoni yanga iyi kubwera ku mafactory amene amapanga zinthu zapita basi ndiye kudzakhala kulira. Komano kulira kwakukulu kumene kukundiopsa papa anthu adzakhala akulirira miyoyo yawo chifukwa chuma chidzakhala pamene pachatani tsopano chapita kupitira fa mawu Mulungu amanali sadzabwera kwa iyeyo chabe koma adzachita chimene mawu anawatani kodi anawatumizira. Ndiye nthawi zina olalikira akamalalikira zimoneka ngati ani nkhamba kamwa chabe koma mawu awawa kulira tidzalira ndithu tikati tisasamale. Babulo uyuyu zoopsa zichitika sikale yayi chifukwa tikanenera kuona kwa Roma kuja kuti ndikale pamene Aroma 13 ndikale pamene tidayamba kunena zakunena kuti akubwera koma tsopano chitsiriziro chatsala pachani pafupi ya nde tikabwera pa verse ya 12 yo ndiwerengereniso. Pa 12 akamba malonda a golidi ndi a silver amwala wa mtengo wace ndi angale ndi ansalu ya bafuta achibakuwa ndi ayonyezimira amulangali mitengo yonse ya fungo lokoma ndi chotengera chilichonse cha minyanga ya njovu ndi chotengera chilichonse cha mtengo wa mtengo wace wapatali ndi cha mkuwa ndi cha chitsulo ndi cha nsangalabwi ndi kinamomo ndi amomo ndi zofukiza ndi zodzola ndi libano ndi vinyo ndi mafuta ufa wosalala ndi tirigu ndi ng'ombe ndi nkhosa ndi malonda akavalo ndi amagaleta ndi a anthu ndi a miyoyo ya anthu ndipo zokhumbisa moyo wako zidakuchokera ndipo zonse zolongosoka ndi zokometsesa zakutayikira ndipo izi sudzazipezanso konse. Basi straightforward zokoma zimene timasiyana zo Mulungu zili pamene pa zimene zalembedwazi luxury yonse ili pamene papa zoti kupita ku church kumoneka kotayisa nthawi zopempherazi zotayisa nthawi anthu even imene akuti ndi mafuta so zati maonekedwe amene Mulungu adatitenga nawo amene ajaso otayisa nthawi anthu asinthatu kusintha tikamadutsana makwalamo osamudziwa munthu chifukwa ali ndizokometsetsa zimene ali nazo azijudula asintha koma mawu Mulungu akuti zidzatayika zonsezo azanga miphodo yonse idzatani idzapita ndithu ndizaku Babulo 10 tibwereko. Amen. Ndingotsindika pamenepa miphodo izi miphodo ndingotsindika chimodzi chimene akunena mmenemo kuti malonda a malonda nkhani ya chilendo pa nkhani chifukwa anthu samadziwa kuti lero kunja kuno kuli human trafficking ndipo zimene zimachitika m'mizinda sabuyo imene mundithu mupitiriza malamu musaiwale kuti tili mkatikati mwa programu yathu iyi programu ya mulinji mkati mu imene ndithu ikufumira pano pa wireless yakanema ya mibaa muzinda wa Blantyre ndipo lero lino
tikupitiriza mutu umene tidausiya dango kuyamba kuyebula sabata yathayi, koma lero ndiye tikufika pa chidzalo pake penipeni. Ndili ndi atsogoleri monga ngati Bishop Kingsley Ntwana, Bishop David Kaombe ndi Prophet Apostle Zione Ikwanga. Ndiye tikupita ku break, tikabwera tikupitiriza. Ndipo kwa inu amene mwakhala mukutitsatira mpulogalamu iyi, tikupemphani kuna kuti mupereke ndemanga zanu kapena mafunso mwina pena pachisi mutaumvetsetsa kwenikweni. Buku la Chivumbulutso ili ndi buku lofunika kwambiri, chifukwa ndi buku limene limanena zambuyo zimene zitachitika, zimene zikubwera patsogolo pano. Choncho amaitira abambo tikupemphani kuna kuti mukhale pomwepo pamene tikupitiriza programu yathu. Pakati pano tikapumulira pang'ono. Takulandira chigawo chachiwiri cha programu yathu ya Mulinji Mkatimu lero, tsiku lopambana kwambiri. Ndipo lero lino mutu wathu ndi wofunika kwambiri, amalawi ufuna kukhala pansi nkulingalira, chifukwa si mutu wambayi umene ukambidwa tsiku la lero lino unakuti kupasuka kwa Babulo, maliro pa dziko lapansi. Kupasuka kwa Babulo, maliro pa dziko lapansi. Ndi atsogoleri amene tinawo lero lino akhala kutamba kulankhula momveka bwino, ndipo tikupitirizabe. Choncho tikupemphani kuti mukhale pomwe, koma ndimapempha kuna kuti tayesetsani kukhala ndi Bible lanu, chifukwa ena adzaganiza kuna kuti kapena azibusa amene amabwera pano amangonena za mutu mwawo. Ayi ndithu kuwerenga chapter by chapter ofuna kuti titsatire modzi. Bishop nakudulani popeza kuti mapita ku break. Ayi ndithu tikupitirira kuyang'ana zoonongeka kapena kuti zimene zinali mu mzindawo. Ndiye mu zinthu zimene tidawerenga mu verse 13, zonjoya zabwino, zozolazola, zodiaidya, zokongoletsa, zonse zimene munthu amaoneka nazo pamwamba, glorious, zachulidwa mmenemo. Ndipo kumapeto ku verse 13 yo kwandisangalatsa, akuti malonda akavalo ndi amagaleta. Ndimati anthu adziwe kuti izi tikuchita mtawuni mu makampani ogulitsa magalimoto, mavenda ogulitsa magalimoto ndi gulu lake liti limeneli. Koma pali gulu lina, malonda a anthu ndi a miyoyo ya anthu. Lero pa dziko lapansi pali system yovuta imene timati human trafficking. Anthu akumatengedwa kuno ngati apita kukagwira ntchito, kukafika kuja kukakhala anthu ogulitsidwa ntchito, kunyamula madrug, kunyamula zinthu zosakhala bwino, malonda woyipa. Anthu amene amapanga zimenezo ndi mabig, si munthu wamba iye. Anthu nkumati anthu anapita maiko akulemera, koma zimene akulemerera za uvenga zimenezi, amenewo tsiku likutani likubwera lizapeza. Business imene izatha. Ndiye tikapita amene panena kuti zokhumbisa za moyo wako zidzakuchokera, ndipo zolongosoka ndi zokomesera zidzakutayikira, ndipo isu uzazipezanso konse. Wotsata izi olemezedwa nawo adzayima patali chifukwa cha kuopa chizunzo chache, nadzalira ndi kuchita chifundo. Awa ndi amalonda ena akuti adzayimira patali, gulu lolira lichato limene ndikumamva chisoni kuti timataka atatu mmene muchi, koma zonse zatani zapita. Ndi gulu lina akuti nadzanena tsoka mudzi waukulu wovala bafuta ndi chibakuwa ndi mulangali wodzikometsera ndi golide ndi mwala wa mtengo wace, beauty yomwe ija, luxury yomwe ija. Verse 17, pakuti mu ola limodzi kubwerezanso kuja kuti namva ola limodzi panonso akucholanso chani ola limodzi. Usonyeza kuti chochitikachi ndithu chizachitika within the space ya nthawi. Mzinda wozaza ndi zinthu zonse azitchulazi, koma within an hour zatani zapita.
chifukwa chake mulalikana anena kuti zachabechabe zachabechabe ati mulalikiza chani zakutha zonse musatanganidwe nazo atadutsamo mmene ndithamange ndifuna ndilekere pena akuti chizasandulika bwinja akuti mudzasandulika bwinja mudzimo ndekuti chichonse chathamo mwala wa mtengo wacho wapatali verse 17 mafuna pamenepo chosandulika bwinja chuma chachikulu chotere ndekuti chilichonse chinali chuma chija chasanduka bwinja ndipo watsigiro uyu wa mnyanja sopano ulina atololira watsigiro aliyense ndiyense wakupita pa nyanja pakuti ndi amalinyero ndi wonse amene amachita ku nyanja anayima patali awa ndi anthu oyendesa sitima onyamula makontena amene amayenda nawo makontena from that shore to that shore kuzungulira ku West Africa kaya ku Europe kuli sitima zikulu zimapanga malonda akuti amene onse azatani chifukwa business yawo nawonso izatani idzazata kuno ku Mibawa television ndakulandira mugwimbira kuti Hello? Hello? 18 Chapter 18. Imwinino ndinu ndani mai tikudziweni kaye mukwimbira kunanga dzina ndinu ndani? Hello? Tati tikudziweni mai mukwimbira kunanga dzina ndinu chapter simanene lu chapter chani. Ya chapter chanenedwa mai koma kuti kapena mangobwera kumene tili pa chapter 18 mvuche tili pa chivumbulutso 18. Ndiye mukwimbira kuti kusochi police ayi tathokoza kwambiri mai titsatireni tili pa chivumbulutso chapter 18 pakali pano pa tili pa chapter 17 tikutsetserekana ndiye kanto kaya muli ndi funso kaya nimene andemanga kapena mupereka bendemanga mutitsatire tiye titsatireni ndithu ife tilipo mpano so ndimalize nkunena kuti gulu la panyanja anthu ogwira ntchito ku nyanja oyendesa masitima opitisa akatundu uku ndi uku business yake ya mu nyanja amaboti mwina kwathu kuno tigere chiwa chimene maboti amene wakuti nawonso atsalira poona utsi waukulu ukutentha mudziwo nkumati utsi umenewu uzatheka bwanji ndipo anazithira fumbi pamutu pawo nafuula ndi kulira ndi kuchita maliro nanena tsoka mudzi waukuluwo umene unalemezedwa nawo onse akukhala nazo zombo zakunyanja chifukwa chakulemera kwachi pakuti muola limodzi unasanduka bwinja kachitatu tuti ola limodzi kachitatu akunena kuti akutsindika umanena kuti ola limodzi kutisindikira kuti chizachitika within an hour the whole system izakhala yatha takhala connected pa dziko lapansi pano ndi system imalamulira ndalama imalamulira ndale imalamulira miyoyo ya anthu mu zinthu zina yosaoneka ndi maso koma there is a system imatichita control imene ndiye babulo akutchulidwa atu mmene kuno ndi ku Mibawa television ndakulandira ni program mukwimbira kuti nanga dzina ndi ndani mukwimbira kuliyongwe dzina ndagami ngewendeke zikomo kwambiri muli ndi funso kapena ndemanga Pero tindifunto kwambiri mafuna tifunse kuti amagama za babulo yes tukumvani bwana ife tili pano tukumvetsani litu kuni mafuna kuti babulo kweni ndi jani sina vetsese kuti no kuti babulo ndi jani chabwino yayi koma so menena mafotokozera kuti no dama zakhala kugula komanso kugulitsa kweni unaona nthawi ndi jani chabwino ndithu yayi inu khani pomwepo Bishop Ntwana akuyankheni funso lanulo ndi tanthauzo lake lomweso mukhale pomwepo zikomo kwambiri fwa kuti mwatimbira itibwerezenso kunena kuti babulo ndi chilankhulo chimene chikutchula system ndiye kunena kwabwino koma chikufanizidwa monga mmene kunalili babulo ngati mzinda umene unkachita zambiri ndi awika liulo kugwiritsa ntchito moyang'ana system ya dziko lapansi imene ayiveka dzina loti chani babulo mmenemo muli malonda mmenemo muli business tinene choncho muli zachiwerewere mmenemo muli mphamvu mmenemo muli machitachita andale mmenemo
zonsezo zatengedwa mkuyikidwa muliwu loti chani Babu. ndi akuti tsiku lina zizatha Zizatha. kutha kwake zakhanga mmene umakhalira mzinda anthu akuchita malonda mmenemo azaziwerewere ali mmenemo awagulisa anthu ali mmenemo aliyense amene amatakata pa dziko lapansi pano akuchita nawo muti Mmenemo. ndi tsiku lina chiweruzo chichizabwera mu system yonseyi kuitani kuiwotcha ndekuti babulo watani amene wakwa Kumibawa television kuno takulandirani mukuimbira kuti dzina lanu ndani? Tathokoza kwambiri muli ndi funso kapena ndemanga? Mata ndimafane futhi kuti no kodi zinthu zimenezi nasa uchitika kapena zizochitika ngopepa mambo kuti mundu so ndikukhulumira manena zinthu zinachitika zichitika komanso zizachitika komanso ndimanga ndilene kuti atumiki a Mulungu amenewa abisize pauthenga wabwino umene ulalipidwa komanso ndikuphunzira zambiri Zikomo kwambiri. Ya inu dikati pomwepo kuti no Bishop Kaombe akuyankheni molingana ndi mmene mwafunsira zikomo kwambiri khani pomwepo. pamene adziyankha ningonena zinthu zitatu izi kuti asungebe tikamayenda m'buku ili Chabwino. buku ili limatilongosola number 1 zimene zinachitika limabwera pa zimene zikuchitika ifa kuli mipingo ija chapter 2 chapter 3 mukambira chapter 4 kuzafika mu 19 tamuwandikira zimene zizachitika kuti utsogolo ngakhale mu ndimemo akumachula zoti adzayima adzatere chifukwa zikuchitika zikubwera kuchani Kutsogolo. koma pang'ono ndi pang'ono zizindikiro zikulongosoledwa zina zikumaonekera pang'ono kufananira koma sizinafiki so zikubwera pitizana Kuno ndi kumibawa television takulandirani mukuimbira kuti dzina lanu ndani? ndine Emmanuel Phiri kuli ku Blantyre Emmanuel Phiri ku Blantyre waje kuti? kuchileka Kuchileka zikomo kwambiri funso kapena ndemanga? okay nifuna nyimbo wangila emphasize yako ndi vesese kuno bwino Pitirizani bwana tukumverani. mfano ni vesese kuno bwino ngene akoroza nokuti akazija mbafundo inaja anakoroza kuda kwa wanya amachika wanya within 1 hour tikamawe inaso Bible omwe imaduza nakuti mukhetha kwaniso Mungu azathazo sezi ataforokoza kuno bwino kuti which is which because zima kumveka ine koma zipange emphasize kuno nokuti omwe inana kuti mukhetha kwaniso Mungu azathazo sezi abubu amade within 1 hour Mungu azathazo sezi so handizani kulikuwa kuti tipetete kulikuwa baliena hata ukanisa unakuta muna azata tipo muna ndi wanyawa kutumaza kala kanthawi zona ndio khulupira kuna kuti muli ndi Bible pamene mulipo kuna kuti tikuyendera limodzi inu mukhalepo mwepo kuna kuti no akuyankheni a Bishop Kaombe khala ndi momwepo bwana pa verse 19 kumapetoko verse 19 chakumapeto kwenikweniko akuti pakuti mu ola limodzi uzasanduka bwinja ndekuntunda koso tinapeza sopena verse 9 tunalipezanso mkati mwa mtunda mwetu sindikulakwitsa pamene amanenanso kuti within 1 hour mzinda umene uzatha now a twinkling of an eye imakamba za mkwatulo tikabwera ku 1 Thessalonica chapter 4 kuyambira 13 ndi mapitako akuna kuti mkwatulo uzachitika mukuphwanyima kwa chani kwa diso so iwowo asiyanise za mkwatulo ndi chiweruzo cha Babulo fa papa tukamba za city ya Babulo imene ikulandira chiweruzo so mzinda waukulu koma ukuweruzidwa mu ola ingati imodzi of which munthu akhoza kupanga calculate ndayo kumaona ngati sizingatheke koma ndi Mulungu izi zizatheka chabwino kuno kumibawa television takulandirani mukuimbira kuti hello kuno kumibawa television takulandirani mukuimbira kuti nanga dzina ndi ndani Daudi Gana mukuimbira kuti ndikuimbira kuno kuti Longwe zikomo kwambiri mundi funso kapena ndemanga kukhudzana ndi mutu umene tikukambira tsiku la lero ndipe manga yonena kuti ndali imene ukambidwayo ndiyoona komano kena yofunika kuyiunika bwino zikomo kufana ngati ngani kama Bible zimayenda pawiri oho zimata kuyenda mbali ina ngati mama politics ndaina kana ndikawo Mulungu chocho zikati ndingeso ka zinthu
Yeah, tufate ndizina vanokozi kusinda ndimene ali mateknoloji. Yeah, kumabe mambo veleka konde manga kuti mafunika ati tikubesitala yo itonga timalambirana yo kumati basatete yo ina yo itatomwe kuziwa zomwe timalina kuti tiziwe. Amen. Chabwino. Yayi. Ziko mukwambiri kuti mwandidziwa. Ya ineso ndathokoza kwambiri ifo ya ndemanga yanu ndiponso zimene mafotokoza kutsatira kutonthoza kuna kuti no tili limodzi mukutitsatira. Ziko mukwambiri mukhale pomwepo weza program ikupitirira. Ziko mukwambiri. Zimatha ndineso ndimakunyadirani kuti mukamayimba chonchi ndiye ndimati ntchito anga ikuyenda. Ndathokoza zikomo. Nanunso ndithu mukhale tsiku lopambana. Bishop Gaombe. Ya pa verse 20. Pakubwera nuthenga soto. Wabwino. Umapezana nawo. Mwandu uthenga nakuda kuti kondwera pa iye mwamba iwe ndi oyera mtima ndi atumwi ndi aneneri inu chifukwa Mulungu anauweruzira kuweruzidwa kwanu. Panali anthu amene anazuzidwa tikayambira pa chapter 17 aneneri ambiri anaphedwa zambiri zinachitika pa anthu oyera mtima nde akubwerano kutiuza kunena kuti ngakhale chizunzocho chili choncho Mulungu waweruza mulunga sana kondere iye sana kondere nde chifukwa cha chiweruzo chimenechi akunena kuti inu amene munazunzika chifukwa cha dzina la Mulungu amene muli mwamba chanchani angelo chanchani sangalalani chiweruzo chimene Mulungu amachikonza wakubwezerera Puno kumibawa television takulandani program kuimbira kunanga dzina ndi ndani? Jackson Kaunda Mangochi. Mangochi muli ndi funso kapena ndemanga bwana? Ababa ndinde manga kuti mawamena kutsepedwa mbenge kundiwozona. Zikomo kwambiri. Zikomo. Iyo ndinde manga uchita appreciate kuna kuti zimene zokamedwa bano akutitsatira ndipo akuvomerezana nazo. Amen. Poso? Ndimafuna ndayankhe ajamanena kuti ndikuoneka kuti Bible limasintha potengera nyengoyi. Bible sili masintha ndipo silidzasinta. Iwo angokhala Bible lawo adziwerenga komanso azipezeka mawamulo. Kuno ndi kumibawa television takulandani mukuimbira kuti nanga dzina ndi ndani? Hello? Kuno ndi kumibawa television mukuimbira kuti nanga dzina ndi ndani? Wow. Stipa ko. Kuyamba nimafuna ndidayamikira. Yo Mulungu pachikumbutso chomwe komasofolowera koma kubereka apopo. Zikomo kwambiri. Makamaka chomwe ndayakula chincho kuti msikuzako sinthawi zambiri zitumiki kuima kufolowera kwa akhristu. Panopa ngokuti amuzadalisika. Muzadezaichi. Mwakumbirika Mungu namchiteni. Koma chipunchiso yo folowera anthu kuti adziwe za zeni zomwe zili kuzakana kuchenjeza. Then kuna ndasako ni Mungu kuti chipunchiso chabwino. Koma ndimo makufolowera azimika Mulungu ali apo. Zikumbira nditu. Zikomo. Lero mudandiriza majali chikoso ukavira chizikhala chikoso ndizo ndibisa. Zona. Ya itathokoza kwambiri ngati mukuimbira koma kuchitipa nganene kuti ndafiyo ndafiyo ndajiyankhula kwambiri ya mwamva zimene akufotokoza achikulire kuchokera koma kuchitipa uko kutanso kuti no mibawa television ikuoneka patali choncho ya ndiye akuyamikiranso molingana ndi meneno ayino akuluakulu mukulongosolera pano kuno ndi kumibawa television. Hello kuno kumibawa television takulandani mukuimbira kunanga dzina ndi ndani? Antendere Kameme mukuimbira kuti bwana? Ndilo bwana tangu tingali kumbesa program ili pa Zimbabwe. Mwini wa mukuimbira kuti? Ukameme kuchitipa. Kuchitipa lero wadia wani. Ndafiyo mwene fyali uli mkafu yoye.
Kamene kutitipa. Ndaviye uli mkafu. Wonile. Yakafu iwe kuli. Ndaviye nombile na loli we. Mutepeleka ndema muli ndi mfuso kapena ndemanga. Tunafuna kutila ndemanga pa program ene ili Yes. Perekani nditu. Andikana chimene hapo nena mabishop wandi zona. Mene nazo ni zona. Leo ndikuchita support kwa mbili kunena kuti ni zona mwene nazo. Tunaposa tikuone hapa mibawa hapa. Leo ndikubonda kitu ndila ndani yao. Very good. Ndathokoza. Kuona kushe kukapilamo ni zona. Andiko pitilize. Kujaza kuzindikira. Enda kumala mizindo. Zona nditwe. Ziko mkwambili bwana. Ya tathokoza kwa mbili, ziko mkwambili, ziko mziko. Kulimbikisa program Bishop Papa Wine kuja ibibilia Ziko mkwambili, ziko mziko. Zikomo. Apa wati uzane zona. Akulu akuchitipa wakunena kuna kuti uthenga monga ngati zikula kambiri papano. Inu azibusa muli pano. Muzikazipereka so kunjawo. Chifukwa zimene azibusa akulankhula zinthu zonse pano. Kulira. Kulira. Akuyimirira onse a Kristo. Kuti ife timafuna chakudya choti chituuze kumene tikupita. koma lero ngozi mudipera gali moto. Mungu atwandigala juzi. Masija. Uno ndiko mibawa television takula ndani program kuimbira kuti nanga dzina anu ndinu ndani ine langa dzina ndine Herbert Chigada nanga inu ndinu ndani misisi mukuimbira kuti kuli Longwe takulandirani mayi inu ndinu mayi woyambirira mu program ndipo tathokoza kwambiri kuna kuti swazi mayi swakufera perekani inde maloma aungu sasi ndipo sadza sinthaso yani aliwo mwewo ndithu ndipo amaoneka kuti ndi alelo kapena akale ukaerenga lero mwawa udzawerenga somwena Yes. imene alili mawa mulungu zonadi iya tathokoza kwambiri mayi ya tathokoza kwambiri mayi ziko kwambiri ziko mawamu mungu amasinda ngati sadza sintha mpaka nakalekale ndikube kuna kuti nthawi kupita kumapeto kumano tango timangirire tichokelero chimenechi titachinena chomalizira mu chapter chimenechi kumene kukuthera nkhani verse 21 ukafika pamusipo pali kagawo kena kamene afotokoza ngero uchi kukambabe za mmeneno chiuyendere chiweruziro mukang'ana pa 21 ipo akuti anatenga mwala ngati mphero yayikulu naiponya mu nyanja chachikulu koma kuchiponya muchani nyanja koma poponya apo kunali kuyerekeza kuti ndi mmene babulo azathedwere akuti mudzi waukulu udzapasulidwa kolimba ndipo sudzapezedwa mmene mwala mukauponya m'madzi ukati watani umene ndi mmene azasowere sazaonekanso ndi machitidwe ake nawo machitidwe amene akuanenawo muyang'ane verse 22 machitidwe ena a m'Babulo ndi awa ifo akuti mawu a anthu oyimba zeze oyimba ndi azitoliro owomba malipenga sazamvekanso konse malipenga akuti ndipo mmisiri aliyense wa machitidwe ache onse sazapezedwanso konse mwa iwe ndi mawu amphero sazamvekanso konse mwa iwe ndi kuwunika kwa nyali sikudzaunikanso konse mwa iwe ndi mawu a mkwati ndi mkwatibwi sazamvekanso konse mwa iwe pakuti otsatsa malonda anu anali omveka a dziko pakuti ndi nyanga yako mitundu yonse inasokeretsedwa ndifuna kasamale kamene kuti kalongosole mmene mzinda umakhalira kodi zoyimba zimakhala kuti phokoso limakhala mu ti kunjoya mitibu ndiye mmene muli akazi ndi amuna ndi akuti amene osazataniso koma ndili ndi nkhani yomaliza yoti ndinene chinsinsi chimene anena nyanga yako mitundu yonse inasokeretsa mwa amenewo mukawerenga nchicha wa mafuta kwa atanthauzira chifukwa nyangayo mukapita mu chizungu chimene akutanthauza ndi madrugs kupanga mankhwala ndiye chichewa chabwino tinene kuti za madrugs zimene zimapengesa anthu mmene chimachitira chamba madrag amene atchukawa
zokumwayimwazi zimene zimabalalisa anthu mumzindamo chifukwa ngati kuli kochitira zimenezi ndi mumzindatu anthu ali ntokumwa iti ali ntosuta iti tonseto ntimene akutchulira mmene pakuti tinasokeretsa anthu ngati anyamata ambuye mtengeni ambuye mtengeni ali mmene mitundu ya anthu yaonongeka ndi zinthu zake ziti zimene zili mchichewa cha Nyangayi akuti zimene zinasokeretsa anthu kwambiri sizataninso zimenezo chomaliza ndi anena kuti ndipo momwemo munapezedwa mwazi wa aneneri ndi woyera mtima ndi onse amene anaphedwa pa dziko mmene mutu chimene akulangiridwa chimodzi anachita ziti kupha atumiki kuwononga miyoyo ya atsogoleri onse oyenera kulalikira uthenga wabwino ndi akuti amenewo chifukwa kuti munachita zimenezo chiweruzo chikubwera sazikana bishop ifetu titero Bishop Kingsley Ntwana nambala yanga ma8 301-699 pa WhatsApp tikoza kulankhula zikoma bishop inenso ndingolimbikisa kwambiri amene tikulalikira azibusa mabishop maapostolo kunena kuti nthawi inoyi tinakalimbikisa kwambiri ma Bible study. Izi zimene tikumangolumphalumpha mamenya masamaso tipa Gomezi sizikuthandiza kena kali konse. Mafoni timalandira pano ndi ochepa. Atakaona kuti anthu apasidwe mwayo kuti ayimbe mafoni. Tikoza kukhumudwaso kuti even membala amene mwina timamutumikira ku chalichi. Akoza sopezeka kuti amasoyeka chimechi kuphunzitsa pano chikaphunzitsidwa kumene kuchi. Ndeti pempane kunena kuti nthawi yomalonjeza anthu kuti ayi mukwatiwa ndi olemera otani imene yoyo pano pa yapita koma tuti auze kuti posa chodapo Yesu akubwera kuzatenga oyera mtima. Ine ndine David Kaombe 09 Mozi 85 944 818 ili pa WhatsApp zikomwambiri mmene kuno okondedwa omvera ambuye akudalitseni fo mnali pamenepa chenjezo langa nona kuti zinthu zina zimene tikuzililira kuti tikhale nazo ifike nthawi zidzatha tikadakonda kuti tililire moyo osatha mmene akulankhulira Yesu ku Mateyu 26 verse 16 Mateyu 16 verse 26 kuna kuti titatha kulandira zonse ndikuti apo moyo wathu tidzapindulapo chiyani ndiye tiyeni okondedwa timulandire Yesu. Dzina langa ndine Zone Ikwanga ndimatumikira utumiki wa Glorious. Nambala ndi 0 8 2 yayi ine ndilankhule motani nanga kusiya kunena kuti ndikuthokozeni inu atsogoleri nonse munabwera ndemanga zanu ndi malangizo anu anthu amva ndiponso nawonso amaperekanso ndemanga zawo ndi mafunso. Tidzapitiriza program yathu ndithu ndiyo khazikika ndipo khazikika mu chivumbulutso mpaka ndachakse tifike kumapeto kwa buku limene la chivumbulutso. Kwambiri amadandaula kuna kuti buku la chivumbulutso limavuta kumvetsetsa. Ndiye bwalo lino ndio kuyesetsa kuna kuti inuyo mumvetsetse tithandizane. Tikuthokoza kwambiri kwa inu amene mwanena kuna kuti nkhani imene injofunanso azibusawa atikayilalikiraso mipingo. Chifukwa chimene chatsala azibusa amasiku ano ndikuti muperekezo kupereka chakhumi masidi mukwatikazo azimene zopanda ntchito zimene akunena mubabe munda kuti zakutha zidzatha sidzaonekanso yake. Ine dzina langa ndine Herbert Chigada Bishop popanda mpingo pa Mibaa Television amene ndimagwira nayo ntchito panopa ndi Maxwell Frank pa kamera ndipo ku Final Control Center kunali Joe Adams. Mulungu akutsogolereni kufikizana sabata ya mawa. Bye bye.